Ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ shiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ mawꞈ k'aw co ha hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'awˇ nyi dawˇ nyi maˇ peuˬ g'a. Teˇ yanˇ le, ngaˬ hui hk'aw lo nawˬ daꞈ jaˇ. Oˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ g'a to k'ai htawˇ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ leh, teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ po ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e, ngaˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ ve nyi ma a loˍ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nawˬ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. Nawˬ awˬ pa teˇ yanˇ le chehˇ gaˇ. Ngaˬ hui hk'oˆ nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'awˇ nyi dawˇ nyi maˇ peuˬ g'a. Teˇ yanˇ le, ngaˬ hui hk'oˆ lo nawˬ daꞈ jaˇ. Oˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ g'a to k'ai htawˇ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ leh, teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ po ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Oˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ g'a to k'ai htawˇ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ leh, teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ po ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ g'a to k'ai htawˇ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ leh, teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ po ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ po ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ haꞈ peꞈ ve maˇ yawˇ k'ai. Venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ nawˬ te laˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ hk'aw lo k'a suh chehˇ, daꞈ hoꞈ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, laꞈ ka awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ suhˉ a sheˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon nawˉ a shaꞈ taˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai ve teˇ nyi k'o, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ hui k'ai gaˬ tuˬ, nawˬ ve laꞈ ka co tcuh taˍ, venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ peuˬ nawˬ te laˇ ve, nawˬ ve ka tiꞈ hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ hu chehˇ ve, awˬ g'euˆ baˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ tuˬ yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ suhˉ a sheˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon nawˉ a shaꞈ taˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai ve teˇ nyi k'o, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Laꞈ ka awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ suhˉ a sheˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon nawˉ a shaꞈ taˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai ve teˇ nyi k'o, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Laꞈ ka awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ suhˉ a sheˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon nawˉ a shaꞈ taˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai ve teˇ nyi k'o, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Teˇ shawˉ le le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw ha lehˬ jaˇ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ g'a g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmawˇsheˍ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, Tiˆmawˇsheˍ awˬ hk'a leh awˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ kaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'a leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw leh, Tiˆmawˇsheˍ htaꞈ k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ tcuh ve yoˬ. Chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, teˇ moˍ leh teˇ moˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ chi loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ, chi teˇ hpaˍ aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw tuˬ ve Liꞈ hpu, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3, kaˇ naˉ ehˉ 6 te leh 13 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ Tiˆmoˉseˍ k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ chehˇ leh, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ mawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ ngaˬ hui htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn kaꞈ yawˇ hto laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, nawˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw dawˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ ve k'o, chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ pon teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ leh, nawˬ hui yonˍ maˇ biˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ, tanˇ hkuiˇ tanˇ vaˇ ngaˬ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui geh ngaˬ hui laˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw gu laˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ la tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ te laˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ ve daꞈ kehˬ ve chaw hk'a peu-eˬ geh teˇ geh k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui ve nyi ma daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ, yawˇ nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ yeˬ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn k'awꞈ la leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ naˉ naˬ te ha lehˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Tiˆmoˉseˍ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh awˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'e caw caw ha lehˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ geh dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn yawˇ aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a kaˇ ve le. Choˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ ve, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ peˍ maˇ pa ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve pa taw yawˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˇ leh awˬ hk'aw hpawˇ ve chaw yawˇ hui htaꞈ nyiˉ piˇ ve, yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve, chi hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo heˍ yuˬ beˬ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ hui htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma maˇ k'oˆ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ haꞈ ve nyi ma maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ vawˆ tiꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'a kaˇ ve pa taw leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh yawˇ hk'aˬ naˉ naˬ te ha lehˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le. Maˇ heˆ leh yonˍ yeˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma chi shaˍ te shaˍ uiˍ la maˇ la chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma chi shaˍ te shaˍ uiˍ la maˇ la chehˇ-aw laˇ. Nawˬ htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ nawˬ ve saˍ laꞈ htaꞈ haꞈ ve nyi ma chi uiˍ la maˇ la chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ haꞈ ve hk'e le maˇ cawˬ le naˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'e le maˇ cawˬ le naˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve nyi ma chi peˬ k'ai pa k'ai-oˬ le naˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve pa taw leh, hk'e ceh cawˬ ha lehˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve awˬ lawn a k'aw lonˉ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh mawˬ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ naˉ naˍ te ha lehˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, yawˇ hui yonˍ yeˬ ve nyi ma cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kanˉ te paˍ Saˍlaꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nawˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi awˬ hk'aˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve kanˉ chi ve oˇ ve maˇ te peuˬ sheˍ, chi hk'e ve kaꞈ k'aˉ sheˍ, chi kaꞈ maˇ g'a te sheˍ k'oˆ leh, maˇ awˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi awˬ, kanˉ htaꞈ tiˉ dawˇ nawˇ chehˇ ve law. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi i jaˇ law tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw sheh k'ai chehˇ ve Saˍlaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Saˍlaꞈ chi chi teˇ tcuhˉ tuꞈ hkanˍ jaˇ laˇ. Saˍlaꞈ chi caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ laˇ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi yawˇ ve yehˬ k'a hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ kuiˬ cawˬ laˇ k'oˆ leh, nawˬ ve Saˍlaꞈ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ k'o, ngaˬ hui Saˍlaꞈ awˬ moˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ law k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve suh teꞈ kaꞈ yawˇ hui a ciˉ kaꞈ maˇ nyi leh maˇ dawˇ nawˇ laˇ law tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve Saˍlaꞈ nawˬ hui htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ hui maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˉ leh teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai-a shaˍ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve le. Ka nehˉ 7 te leh 9 awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ sha ve yoˬ ce. Nawˬ hui yonˍ ve awˬ ceuˬ yeˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui yonˍ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e caw caw tuꞈ hkanˍ haꞈ g'awˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ sha ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha kanˉ te paˍ, G'uiˬsha kanˉ te ma teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon dawˇ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Ha pa hpfuhˇ maˇ maˇ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw dawˇ sha ve laˇ. Yehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw dawˇ sha ve laˇ. Kaˇ daꞈ daꞈ g'a g'aꞈ ve htaꞈ pa taw dawˇ sha ve laˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ g'a ve htaꞈ pa taw dawˇ sha ve laˇ. Nawˬ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a ve htaꞈ pa taw dawˇ sha ve yoˬ law k'o, nawˬ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ te ve hk'e maˇ g'a te sheˍ tehꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yonˍ ve chi maˇ peˍ maˇ pa k'ai, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve shaˍ te shaˍ maˇ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ naˉ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ leh kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a te chehˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ dawˇ sha jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ, Laˇ miˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ kaꞈ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ shu fawˉ mehˍ piˇ ve, shu nyiˉ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ teˇ hpaˍ chi shu hk'aˬ hk'e caw caw nyiˉ piˇ, shu hk'aˬ hk'e caw caw fawˉ mehˍ piˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ k'o yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu piˇ ve htawˇ kaꞈ, tawˆ la k'o hk'e leh ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ k'ai leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ sha ve k'oˆ ve lehˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo ca ca kuiˬ maˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ ve dawˇ sha ha lehˬ ve chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ chehˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve k'o, chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ pon teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ leh Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ yawˇ hui leh yeˬ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ paiˍ ve law k'o, yawˇ awˬ pon teꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh, Pawˇluꞈ yawˇ g'a teꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a suh tuˬ maˇ k'oˆ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ leh awˬ yonˍ yeˬ ve maˇ cawˬ, heˍ yuˬ beˬ yuˬ paˍ laˬ leh awˬ ca heˍ yuˬ beˬ yuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve hk'aˇ suh k'ai ve law k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ pon yawˇ teꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ suh ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, nawˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'a teꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh uiˍ la yeˬ la tcuh piˇ-oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ-oˬ. Nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh uiˍ la yeˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ caˍ laˇ taw laˇ shehˍ hpaˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hui htawˇ kaꞈ, ha lehˬ tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ leh te piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ka naˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ saˍ laꞈ hui oˉ k'oˍ naˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ saˍ laꞈ hui ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve saˍ laꞈ hui oˉ k'oˍ naˬ tuˬ maˇ g'a te leh, yawˇ hui ha lehˬ tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ leh, nawˬ hui yonˍ maˇ biˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ, tanˇ hkuinˇ tanˇ vaˇ ngaˬ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ leh, maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, shu nyiˉ ve fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ yawˇ hui yonˍ yeˬ chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a hpfuhˇ ve htawˇ kaꞈ yawˇ hui ve nyi ma maˇ k'oˆ, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ shaˍ te shaˍ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ maˇ biˇ sheˍ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, tawˇ pa te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw leh, yawˇ hui biˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi teˇ hkui yawˇ hui awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, maˇ biˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ hui mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui k'awꞈ biˇ la tuˬ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ leh, maˇ biˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Ngaˬ lehˬ daꞈ jaˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ biˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw loˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, shu ca maˍ laˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e uiˍ ve mvuh ve nyi ma maˇ cawˬ cawˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o, shu biˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o, oˇ maˇ biˇ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh k'ai leh, yawˇ hui kaꞈ ngaˬ hui hk'e le biˇ la tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la yeˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh uiˍ la tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ leh te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ 11 te leh 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ a ciˉ ngeh chaweh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve pa taw le. Choˬ kaˬ lo shehˆ ceuˬ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uˇ lawˉ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve yaꞈ k'aw hpaw laˇ shehˍ hpaˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve kanˉ teˇ ceuˬ te-a tehꞈ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw hpaw laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ g'a va ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve chi uiˍ la maˇ la piˇ-oˆ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ la maˇ la chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh awˬ shaˍ teˇ shaˍ i k'ai yawˇ k'ai chehˇ ve laˇ? Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve chi teˇ hpaˍ maˇ uiˍ maˇ maˇ la ve k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve chi htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, uiˍ la maˇ la tuˬ ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ leh te-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ awˬ to maˇ k'oˆ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Venˇbaˆ taˍ kuiˬ cawˬ laˇ? Teˇ pawˆ pawˆ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ kuiˬ hpiˇ-ehˍ hpfuhˇ-ehˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ leh ngaˬ ve Jawˇmawˇ, Yeˍsuˆ nawˬ leh ngaˬ ve G'uiˬsha, nawˬ ve a shaꞈ ngaˬ ponˬ maˇ taˍ laˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ nawˬ leh ngaˬ ve Yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ nawˬ leh ngaˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Nawˬ ve awˬ suhˍ ngaˬ ponˬ maˇ sheˍ ve k'o, ngaˬ ve venˇbaˆ ponˬ tuˬ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ. Yonˍ ve ceh tiˉ kanˉ maˇ peu sheˍ. Yonˍ ve ceh tiˉ k'oˆ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e kanˉ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve chi a hk'e le yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ tuˬ po, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ a lehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ nawˬ k'oˆ htawˇ, nawˬ teˇ g'aˇ hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ maˇ te k'o, ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ k'oˆ kuˬ htawˇ, mvuhˇ naw Awˬ pa geh gaˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve nyi ma lehˬ awˬ suhˍ kuiˬ yoˬ. Yonˍ ve ceh tiˉ kanˉ maˇ peu sheˍ. Yonˍ ve ceh tiˉ k'oˆ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e kanˉ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve chi a hk'e le yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ tuˬ po, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ a lehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ nawˬ k'oˆ htawˇ, nawˬ teˇ g'aˇ hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ maˇ ca k'o, ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ k'oˆ kuˬ htawˇ, mvuhˇ naw Awˬ pa geh gaˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ maˇ ca k'o, nawˬ yonˍ ve nyi ma lehˬ awˬ suhˍ kuiˬ yoˬ. Yonˍ ve ceh tiˉ kanˉ maˇ peu sheˍ. Yonˍ ve ceh tiˉ k'oˆ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e kanˉ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve chi a hk'e le yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ tuˬ po, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ a lehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yonˍ ve ceh tiˉ kanˉ maˇ peu sheˍ. Yonˍ ve ceh tiˉ k'oˆ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e kanˉ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve chi a hk'e le yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ tuˬ po, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ a lehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehˬ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon, yawˇ bon ceh tiˉ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehˬ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon k'o, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh a yoˬ. A shu yawˇ hk'aˬ yawˇ hpeꞈ dawˇ leh, maˇ maˇ heˆ maˇ sho co caˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teˇ zuhˬ maˇ g'a. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ chi lehˬ, kanˇ paˆ a yaˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, shiˍ ve htaꞈ nyi ma uiˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon, yawˇ bon ceh tiˉ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon po, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh a yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon, yawˇ bon ceh tiˉ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon po, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh a yoˬ. Choˬ hk'e le paw sha na gaˇ leh, maˇ zuhꞈ maˇ hu dawˇ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ k'o hpehꞈ maˇ g'a. Miˬguiˬ ve taˇ pyawˇ htaꞈ te leh, nyi hk'aˇ suh ha lehˬ ve htawˇ kaꞈ, shiˍ ve htaꞈ nyi ma uiˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon, yawˇ bon ceh tiˉ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon po, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh a yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon, yawˇ bon ceh tiˉ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon po, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh a yoˬ.